talifusö ni'omasi'ö. Ba zi ha'uga fakhe si lalö, so samösa zofaduhu'ö wa ya'ia andrö Yesu Keriso. Niha da'ö sotöi Inri Kristo. Töi ba wa'atumbunia ya'ia da'ö Alvaro Teis, niha Brazil, döfinia 71 fakhe. Ya'ia andrö ifaduhu'ö wa no tohare khönia gangilata me inötö fuasö ia ba Santiago, Chile, ba ndröfi 1979, ba zi sambua inötö, iŵa'ö no irongo wehede sanguma'ö, "Ya'o Nama khöu Lowalangi Gaberahamo, Iza'aki ba Yakobo." Ilau gosali sotöi Sous, ba ifalua lala wa'auri si lö to'ölö lafalua niha sato, ba famaha'önia göi asese te'ohe ba warakaro. Ira talifusö ni'omasi'ö, sura Yeremia andre ifatöfa ba dödö mbanua Lowalangi ena'ö lö alio faduhu dödöra ba wehede ndra sama'ele'ö. Börönia ya'ia da'ö, me ato zama'ele'ö salua ba wame'e fa'aro dödö si tobali zaya-zaya gölö, ba fama'ele'öra samösa nituraigöra. Ira talifusö, sura Yeremia andre ifatöfa ba dödö mbanua Lowalangi, ena'ö lö alio faduhu dödöra ba wehede ndra sama'ele'ö. Börönia ya'ia da'ö, me ato zama'ele'ö salua ba wame'e fa'aro dödö si tobali zaya-zaya gölö, ba fama'ele'öra samösa nituriaigöra. Fanuriaigöra tenga soroi khö Lowalangi, börö me hadia ia nituraigöra fatuwu ba zomasi Lowalangi. Terou sibai dödöra ba wamalua halöŵö andrö, heŵa'ae na tenga nifatenge Lowalangi ira. Ira talifusö ni'omasi'ö, hewisa ena'ö ta'ila hadia fehede niha andrö si faudu ba zomasi Lowalangi, ma zui tenga? Lala nitörö ba da'ö lö abua sibai. Ya'ia da'ö, oroma ba gamuatania, faehu mbua-buania. Niha sanuriaigö somasi Lowalangi, oföna tebohouni ia moroi ba gamuata si lö sökhi. Andrö börö da'ö, ya tobali ita niha si tenga ha samondrondrongo fehede si sökhi ba satulö. Hiza'i, ena'ö göi tola fagölö ira mbua-bua faoma fehede si sökhi ba satulö andrö.